Char aphi Republic Day ketalon. Mokendur LP School along thanbang Pinky Khatnoyar aphan KAAC atum pen asai pen suspension bikok. Upper Majung along public interaction asai kepadopon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Guwahati arongsopi along kedo Karbi Hemtun along ta aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Arkoi 26 arni ingdeng 74 Indian Republic Day talondun. Jaimek ateng pen Guwahati Karbi Hemtun a manager Robert Timung pen ajok detpi alama pangjarponsi jaimek pangchengpon. Laso jaimek Karbi Hemtun achokomar atum pensi ingdeng 74 Republic Day ketalon ingsamjin pen pechunpon. News Desk Report, Birta Live. West Karbi Anglong Chinthong Constituency arlo Mokendur LP School along Pinky Khatnoyar ke sai cheklemklepin pensi akejoi pen abainong kecholok ajok KAAC pen sodak pen sai kedengpon. Pherangke abitung pen kahumridam lapen kapachethang ajok Chinthong local MAC Avijit Kro lapen KAAC Education EM Richard Tokbi alanglitum Pinky Khatnoyar aphan sai arpu pen pesangkok. Alangli ke aningkan kangthim lo kethan damde ajok penang an osomar atum nahok laplo pusi rat pen ningjepon unti. Vothot Langso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Sarupathar MAC constituency arlo Upper Majung along public interaction ajaimek padopon. KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, Dorsing Ronghang, local MAC Kadom Terangpi, KAAC EM, MAC atum chetongdun. Tovar me kejun alang heihui prapjin pen pachunponpo pusi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamchak chipipon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Sai longlo. Lasi laso akrung sai amei, laso chingki chethan amei, chethan chimung amei ke lake jutje dambomji lapen ke haladak me lang tovar lele pinpin a constituency ingtonte pin pen nelitum Team Karbi Anglong ahin pen klemponbomji lapen pechun-etji aphan nelitum bor-iponvekji pusi nangtum aphan pini vaidak klasa pen pachini don nangli atum. Don nangli atum, dak Rongthong arat atum, neliphan Sarpo Killing arat, lapen ke Bapuram Singnar, lapen ke dak Sarpo Ronghang arat, arong asor atum, amekar atum chelangpet pen neliphan pinpur alo nangpilo. Dak neliphan nangpi abang ke lapu heno, dak isi abang ke tovar nangji. Isi abang ke school development dak ako peme nanglang. Lapen ke dak medical sub center nangji. Lapen kejun alang nangji. Lapen ke dak open stage, lapen community hall nangji. Lasi, lapen ICDS building nangji. Lapen agriculture alam ke mohet ilitum thanlo. Lake do-an pinpur alo an tame nangtum aphan ningkan isi angbong pen kapetangji aphansi lamchak nangpilo don nangli atum. Lapen ke medical sub center abang ke nangtum Boha Kangtui along ladak dolo, dak pen kilometer 2 vet pusi Surjya Rongphar kera. Akehai nangthan medical EM. Lasi dak ke upgrade koripo, athe dak ilitum ahen ke kimpo, penan kimlo, sita dak manpower, doctor abang ke kadore det ajoine pen ilitum, doctor kepi un-e ajoine pen ilitum kesung do. Lasi, hadak Boha Kangtui along, nelitum mesen a hospital kim pen dak lahai dak Upper Mayung arong asor tame se kachelang avarsai kelongji aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen dengponpo pusi lamchak nangpilo don nangli atum. Lapen angpan tame mohet dak local MAC Kadom Terangpi akehai pini neliphan nangthanlo, dak nangtum pinpur alo ke ave, longle patta kelongle dolang pusi. Lasi longle patta kapelong-etji aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen dak survey team nangtoipo, Mondol SK nangtoipo, akejoi pen longle patta nangpiji aphansi lamchak nangpilo don nangli atum. Don nangli atum, dak nangtum jongsi keklem. Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ikbom tha Birta Live.